bungmaya nini amane mungke anggo aku pura kai nini babuni mungke angsia ni babuni mungsia boro thangni ni babu ke barangu tanggo ni nama ke nogo tanggo nungta mui mai chai phika dokhan bai to khan ba eh to khan mai chai phika no no nung yang ni mokol bai nung ya no kisapana nung ya no yang ni hingke kisa nungga kisa nungga na nung doctor ka hanon thanan de musu musuga doctor ka hamane ne musu ka kare ta mười mấy chạy phiền là có cái ta mười mấy chạy phiền cả dokhan sai phayo đấy dokhan to khăn bài ara aro pem tonggo kita mau di meja angka kopiet baza ni mama sung ke batang mama no ko papa apa longo thamjang cái chẳng này còn ni bung khai cõi kiri santipura Kisan Tripura parabel paria center se parabel je center sim de pore je center sim de pore center se parabel pario dito mani bai dite muni ba nungkai paria Priya nungkai khani ba hai gua khani ba please ani nungkai niya nungkai ba lo ni he pen ba e gua pai man dukha bo mình vậy á có cái ní chẳng phong đấy chẳng ní nung ya no ke phun nung ya no chẳng he chẳng le nung có chẳng ke nung no na di kham cha na di ta khurok he chẳng kan na di ta khurok bu khurok kham cha ngai tongo doctor ka kham thang mu suk da phong na kan le doctor ka haron thang mu suk da ko baba nang doctor ka ham thang mu suk na nadi dat doctor ka ham thang mu suk da ko bini mokol hamyan bagoi kai ta khurok kai norok ni hamjam mun tong kan ke kisa bono je mansak coba jadi norok coba khai ba coba jakha norok coba yang ga coba jaya angkha kau ta khurok no norok no coba na hine ang wan coba gang oro GP number ini nai nek khayogo idana kan onek khayogo ma haki nungkhang ke bukha khamo jongbo gorini bagoi sobai maya borok bo bini ama baba sungbo rang pecha gorini bagoi bini ama baba sungbo tenai maya tabo haino nogo matong jago khakamo oma haki nungkhang ke mokol mukti kulayo tamla khaine ba haino matong nai bukha khamo bukha tongpano bukha kuri haiki matongo sini ti parasara oma haino bisi bango kuri borok bango kuri ni bagoi tirang maya dakto ka hamlago haino matongo bini ama baba sungbo rang tongkhang ke bui haiki bini musalano bokbo kaham khaina musugo haibano bini babu ama sungbo kurin bagoi telangja maya khakamo ama haiki nungkhang ke mokol mukti kulayo ama haiki sinti person nungkhang ke ang khakao norokno sobana hinai norok takhurok bukhurok norok kisa bono norok je mansak coba makhang ke onek khamnai bo haino churaini bagai se ama haki tongna jago khaima sinjake nek buka khamo tamla sanai ba
mokol mukti kulayo nungkhang ke kokoi nung ta san muchuk jeno nai tung rong na ni dada rong na Tata boleh ya. ana ke sobadin ana ka sobadin Tata tata.